3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif nyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Nymrcif khawfni tiqpov lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Tersar aqjox lawr maqsiq gaqlar mir-a laq arlawr. Tersar gaqlar mir-a lor. Tersar gaqlar mir-a laq, gaqlar nar gaqlar mir-a laer khawf aerkhof naeq laf yawq arlawr. Nar beu nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq ya uqsoer nar beu aqnyir saqlaq ma maqli nae yamawr joer nga lawr arlawr. Nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer ngaq nae yamawr joer nga arlawr. Teumirnae parya mawr joer laqkhaq caer mir-a arlawr. Aqyuif nyir deuq, nymr nar nymr beu yawcaef caef aryamq khawf ngeur laer lawr. Aerkhawf ni arciv civ nar gaq awv ir mya lawr. Hawr ngae jeuq laf jawq lof nawr teunav nav nmr maqcaef nya arlawr. Aerkhawf ni yawqha yawqha ya hawsav mir-a arlawr. Yawmuiq jawrshar maqdov nar aqdui ghaq tiqjeq maqjanr nya mirnae lawr arlawr. Nar teumirnae aqyuif nyir-aq navluf arlawr, yawmuiq jawrshar dov-awr laqkhaq caer caer maeqhu paw daef davle-awr laer ardanqbae dawq arlawr. Dawqcawq puq jeq khawf ngeur-awr nae, yawqha navluf-anr lavanr janr nar khawfni guiqlanq shar caw jeq jav nar khawfni bofnaeq laf yawq arlawr. Irnov arsaq saq ngae tiqkawv lof guiqlanq shar caw jeq khawfni jav ma laer, aqyuif nyir deuq kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawr. Nar hae laer, arciv khawfni bisiq bigaq jeq khawf ngeur lawr. Aqyuif nyir deuq aqkar siq nar beu aqma yawbui myanrmawf-aer keuvlar mae arlawr. Jar tiqjawr nyiq jawr, ABS saqmq jir nar jar tiqjawr nar aqma yawbui keuvlar mae lawr arlawr. Khoer aqma yawbui gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf yawq arlawr. Aqyuif nyir deuq hawjeq lawr bimawf daqmawf nya laer nar khawfni aqma yawbui gharduq bidaq nya mae arlawr. Pyurshuir taef maqngeur, dzaqdzaq dawrdawr gharduq maqaer arlawr. Aqgeu jirjar yawqha bimawf daqmawf nya laer khawfni bifnaeq damqnaeq nya mae laer khawfni aqyuif nyir deuq-anr heulof khawfni aernaeq naeq mawf mir-a arlawr. Laf nar yawkhav khav aernaeq mawf-eu jeq nar guiqlanq shar caw naeqlaf laer lawr. Haeqgar aqma yawbui gar oe-eu aqma deuq, aqma deuq taef mr ngaq aqda deuq khawf oe nya taef-a lawr. Aqma yawbui aer nga laer aqda deuq khawf oe mae lawr. Nar yaq teudaef nar khawfni oe mae. Nar puirpyaeq jeq ya-awr nae lawr, tiqjeq paq-anr nae aqdui ha gheu tawq taq-anr nae gheu paf taq-anr jawr nae puirpyaeq jeq ya nya lor. Heu gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf yawq laer aqyuif nyir deuq khawfni heulof-aer bisiq bikaq jeq khawfni ngeur ma arlawr. Nar beu heugar ghawqmyanr meuq-aer keuvlar laer ghae ABS smrkhof gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf yawq arlawr. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်လီချင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီး ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ဆုံတွေ့ခွင့်ရတာ ဘုရားခင် ကျေးဇူးတော်ပါပဲ။ တတိယ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီကို မမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆိုတော့ ခုနကတော့ ညီမလေး ဆရာမ မလေးနဲ့ တွေ့တယ်ပေါ့နော်။ အခုတော့ ကျွန်မနဲ့ ဒီ ကယ်လီချင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ တတိယ ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ live မှာ ကျွန်တော်ရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပဲ မဟုတ်ဘူးပေါ့။ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းကို ကြည့်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ ပြီးတော့ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မ ဒီအစီအစဉ်ပေါ့၊ ဒီအစီအစဉ်ဆိုရင် ဗမာလိုရော အခါလိုရော ပြောတယ်ပေါ့။ အခုတလောတော့ ဒီကျွန်မ ဗမာစကားနဲ့ နည်းနည်းပြောဖြစ်တာများတယ်ဆိုတော့ ပါးစပ်ထဲကနေ ဗမာစကားလေး နည်းနည်းပြန်ပြီးတော့မှ အလေ့အကျင့်လိုဖြစ်တယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ကျွန်မ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီ ဗမာစကားမပြောရတာ နှစ်နဲ့ချီပြီပေါ့နော်။ အခုတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် တချို့ ကျောင်းလာတက်တဲ့ကလေးတွေလည်း ဗမာလိုနည်းနည်းပါးပြောတတ်တဲ့လူရှိတယ်ဆိုတော့ ဒါပေမဲ့ သူများရဲ့အမှုကိုထောက်ပြီးတော့မှ ဗမာလိုပြောမှသင်တာတော့မဟုတ်ပါဘူးလို့။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မရဲ့ဒီ live အစီအစဉ်မှာတော့ ဗမာလိုပြောဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ဝေငှတဲ့အခါမှာတော့ ကျွန်မအခါလိုပဲပြောဖြစ်တာများတယ်။ ဆိုတော့ ဒီ ဘယ်နေရာကနေပဲကြည့်ကြည့် ဒီဘာသာစကားနှစ်မျိုးစလုံးနားလည်မယ့်သူ ကြည့်တာများမယ်လို့ ကျွန်မယုံကြည်ပါတယ်။ ကျွန်မရဲ့ live ကိုပေါ့။ တခြား ကျွန်မတို့လုပ်ဖော်ဆောင်မယ့် live တွေကျတော့ အခါလိုပဲပြောမယ်။ တချို့ကတော့ ထိုင်းလိုလည်းပြောမယ်။ ဆိုတော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကျေးဇူးတင်တယ်။ ရောက်ရှိတိုင်းပေါ့။ ဒီကျွန်မ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ ကျွန်မသားသမီးအတွက် ဆုတောင်းပေးတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့် သတိအားပေးတဲ့သူတွေရော ပေးလှူခြင်းလို့ပြောတဲ့အခါမှာ ဒီအစားအသောက်အားဖြင့်ပေါ့နော်၊ သတိရမှ ယူလာပေးတဲ့သူ ရောက်ရှိတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqnyir deuq myanrmawf-aer ABS smr khof khawf keuvlar keuvlar mae de arlawq. Aqma yawbu ghaq keuvlar keuvlar mae, heu gharduq ghawqni nuima bi laeqhmq mawf mir-a arlawq. Teumirnae guiqlanq khawf bi sharcaw mawf mir-a de arlawq. Aqnyir deuq nar teumirnae nymrcif ghaq yur gar maqle, ghaq yur geu gar maqle anr siq khoer lawr. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui ha tiqkawv lof ghaq yur geu gar le anr ma arlawq. Aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer lafkhoer nuijan-or, aqyawf yawqjeq nar pyeuf-eu mae, aqdui nuima miqcoeq dui. Dawqcar-eu bi-awr lawq, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq laer, dawqcar-eu bi-awr gaq ngae yawqjawr navluf nuima lafkhoer tiqyaer paq ghae lar mir-a lawq. Ghawqmya jeq coeqdanq coeqdoi lar jeq jav ngae tiqjawr, Miqyaer lafkhoer nuijan anr ngae tiqjawr yawqjeq navluf buq-ir ni Miqyaer sheuqdov naeqlaf mae lawq. Aqgeu jeq dzaq-anr maqkaq, ghawqmya pov ngaq-euq daefzir khawfni yawqha tiq ghaq taef-aer sar sar ghae lof khawf dur nar, hawrjeq hawrjeq laer ghawqmya jeq khawf noeq lar mir-a lawq. Dzeurlaf ngae, heulof-aer ya ghae lawnmr-aq laer khawfni noeq khof lar-euq jawr, maeqhu paw heulof ya pyeuf lawnmr-aq laer khawfni noeq lar khawf jav laer lawq. Aerkhawfni, maeqhu paw le davlef ngae yawqha nae khar noeq lof-aer, nuinoeq lafkhoer nar bo ghawqmya jeq noeq nya mir-a lawq aqdui ha lawq. Aerkhawfni yawqha nae khar noeq lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar jir mae laer jir maqngeur nga lawq. Aerkhawfni yawqha noeqtmq-anr nae maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tmq-anr, Miqyaer lafkhoer jan lafkhoer kuirtof ciq-awr nae siqdan ni yawf ngae tiqjawr lawq. Miqyaer maqjanr naeq nya-eu tiqjeq nmr-aq maqjav nga lawq. Aerkhawfni, nawr ngar aqjeq ya ghae nga nar, nuijan heu yasiq nga. Ghawqmya pov noeqlar nya mir-a lawq laf deuq-aq heu, pyeufler nya mae laf, Miqyaer janrnaeq mae laf laer. Tiqpov nar Miqyaer yaerbof yaerdawq aertaq-awq ni teu maqya janr-a laer noeq khawfni ghawqmya pov, aqdui ha yawqha nuima lawr, yawqha nuikhanr maqghaqler mirnae khawf ngeur, yawqha nuima pyeufmawf-eu jeq khawf ngeur-eu mirnae, Miqyaer-or laer, heulof khawf pyeufmawf mir-a, heu khawf geufmawf mir-a, heu khawf yamawf mir-a laer khawfni sharnya mir-a lawq lawq. Aerkhawfni Miqyaer maqghovshaw-a laf laer nar khawfni Miqyaer-aq ghovshaw mae lawq. Aerkhawfni Miqyaer-aq, povpov lavlar ghae Miqyaer maqngeur-eu mirnae, aqdui ha yawqha pyeufmawf-eu jeq, yawqha nuikhanr tiqshir mr deuq khawf jawr mae laf nar jawr mae lawq. Aerkhawfni, aqdui ha Miqyaer-eu zaq, Miqyaer-eu dawq-anr cantae ngae tiqjawr Miqyaer heu taqjanr laer aertaq-euq siqnya siqnya tiqpov nar janrmawf, ngaeqmawf, tmrmawf, mrmawf sharmawf mir-a lawq lawq. Aerkhawfni, aryamq tsaqlar ngae-aq, nawr ngar Miqyaer gaq-awr caer-euq mirnae, Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq jir mae lawq. Miqyaer nav yabi jav mae laer, arsaq saq-aer ngae, สุดท้ายพระเยซูชนะ lawq, arsaq saq-aer ngae Yeqsur ghaqler mae. Miqyaer nawr ngaq-anr maqbif naeqlaf heu maqgaq mirnae laf laer nar khawfni maqgaq mirnae nmr maqngeur ya lawq, gaq-eu mirnae mae. Heunav maqtser muiq jeq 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 Miqyaer laeqhmq taq mae laer, aqdui ha siqduq-awr nae, siqnya-awr nae, nuijan anr lafkhoer maeqhu paw-aer candav lif kar-eu laer aqyuif nyir deuq khawfni heulof-aer kurcawq mawf mir-a lawq. Maqawq nya-a lawq, maqawq nya. Yawawq mae laer jir maqaer lawq, maqawq nya. Aerkhawfni, Miqyaer lafkhoer jan lafkhoer kuirtof ciq kar-eu laer, yawqhar yawqha ghaq bif jeq khawf ngeur, aqyuif nyir deuq ni ghaq bif jeq khawfni ngeur ma lawq. Nymrcif nar ghaq yurgeuf gaq le-eu ma. Nymrcif nar aqjeq garkawv ghaq yurgeuf lar nga nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq lafkhoer lawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq lafkhoer nae ghaq yurgeuf lar ma tiqkawv lof-aer. Aqjeq garkawv nga laer aernar, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqkuir bijuif-eu garkawv nae tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer hawlar ma. Garkawv kawv nar, yawqghaq nav-euq maqsiq nya maqjawr-a laer khawfni jan ma lawq. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqkuir bijuif heu, Kalizaq mur lafkhoer khawfni guiqlanq dawqmaeq khawf jav-awr nae, aqkuir bijuif heu tafler-awr nae ghawqmya gar guiqlanq dawqmaeq taq gar-awq yagaq haw taef-a laer khawf jan ma lawq. Aerkhawfni nymrcif khawfni tiqpov heu, Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq aqkuir bijuif garkawv nae tafler-awr nae aqdui ghaq nymr nymr laer yurgeuf lar ma lawq, aqyuif nyir deuq. Heu nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq lafkhoer anr mae lawq. Aergar, sanqbof myavpyawq 103-a lawq, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqkuir bijuif-eu garkawv nae tafler nae, Yorhaq deuvma 13 deuq yaf tif nae 20 keuv mawrlar-euq garkawv pyeuf-eu mae lawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof geu-awr nae ghaq yurgeuf ma. Uqcif paw tiqmir Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer ciqhawq jaqdae ghaq ngae, Yeqsur cawqtur-awr aqyawf-euq paerkhanq paermanr laev-awr, pardzae jof-anr paf-awr nae, khmqmaq saerbyanr ircuf saev-anr-awr, zaqlanr deuq-euq aqkuir juif naeq-euq mae. Juif ghaq-euq nar-aq, aqyawf pafluf-eu pardzae nae siqgui naeq-euq mae. Heu ngae yaq nar beu Yeqsur arlawq, Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq nae-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can ngae tiqjawr tiqmir arlawq, uqcif paw tiqmir, Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq nae uqcif hawq dzaqghaq nga, dzaqghaq nae arlawq, uqcif hawq dzaqghaq nar beu Yeqsur aqyawf tur-awr nae-aer, aqyawf paerkhanq paermanr laev-awr, paerdzae khoer juf-awr paftaq paerdzae khoer arlawq, yurlaev nae khmqmaq saerbyan ircuf dawv-anr nae, aqyawf zaqlanr deuq aqkuir juif naeq mae, aqkuir juif naeq mae arlawq, juif, aqkuir juif naeq-aer nae juif ghaq nar aqyawf pafluf-euq paerdzae khoer nae shirshawr naeq mae. Paerkhanq paermanr arlawq, paerkhanq paermanr laftav dm taq ghawq ngeur lafkhoer gar juf-eu nar beu juf paftaq arlawq, nar Yeqsur aqyawf paerkhanq paermanr laev-awr nae, aqyawf zaqlanr deuq aqkuir juif naeq-aq nar, juf-anr pafluf-eu khoer nae-aer aqkuir shirshawr naeq. Guiqdawq ma lawq, Yeqsur aqyawfmaf aqkuir-anr khoerlof-aer juif naeqlaf-euq gar zaqlanr deuq zanqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqkuir juif naeq-eu-aq, zafkhav-euq gar mae. Yeqsur Beqtuvluv aqkuir juif naeq-eu laer ghae ngae, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu laer ghae-eu le lor. Nawr ngaq-euq aqkuir-anr tiqjawr-iq maqya juif naeq-ar. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngar aqjox-aer janrluf-eu gar nymq-mr nawr maqsiq nya-eu khawf, aqkar siqnya lar taef-a. Ngar nawq-euq aqkuir-anr maqbi juif naeq nar, nawr ngaq-anr maqtaf. Gardawq tiqdawq-anr arlawq. Yeqsur aqyawfmaf aqkuir-anr khoerlof-aer juif naeq lar-euq gar zaqlanr deuq zanqler-eu mae. Yeqsur tov lof juif naeqlaf mae laer zaqlanr deuq khawfni maqnoeq nga lawr lawr. Zaqlanr deuq khawfni maqnoeq-eu taf nae tov lof janrnaeq laf bawr-a laer nuima maqlaeq hmq taq khawfni ngeur paq lawr. Tiqdeuq nav beu cawqguv-ir paq tiqgheu nav beu teunav nar Yeqsur janrnaeq laf mirnae, maerbir dov khawfni jawr-eu paq. Nar, aqjeq par aertaq ngaq nar, aqjeq mirnae aqkuir juif naeq-eu laer, aqkuir juif naeq-eu ghaq zafkhav-euq gar mae laer aertaq lawr. Aqcawq aqkuir juif naeq ha zafkhav deuq gar aermawf-eu jeq nar beu, pyur jav-eu tsawrhaq deuq nar beu, aqkuir bi juif-eu saqnawv bi laev gar nae saqnawv bi nawq gar nae yaqkhav cu taq mae lawr lawr. Aqduimaf nar hawgar-eu mawrlar nar pyur jav deuq myaqmyaq tiqpav khawfni tov jawr mae lawr lawr. Saqnawv bi laeq hmq taq lawr lawr bi nawq laer, nar teu-aq yaqkhav-euq gar nga. Nar aerkhawfni Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq-anr aqkuir juif naeq ngae, yaqkhav-euq gar heu, heulof mr-euq mirnae, aqyawfmaf zanqler nga. Aerlef nar Yeqsur nae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mae-aer cantae ngae tiqjawr, kharjir ghae jeq ghawqmya jeq yamawr-euq duq arlawq zaqlanr deuq nar aqyawfmaf teunav nar-aer aqyawfmaf-anr aqkuir juif naeq laf bawr-a laer maqnoeq mirnae, zaqlanr deuq yawqghaq nav-euq zanqler taq nga lawr. Nar yaqkhav gar par ngeur mirnae khawf ngeur laer lawr. Nar, heugar nae aqsur ghaq nga nar Beqtuvluv arlawq. Beqtuvluv aqkuir juif naeq-eu, Beqtuvluv irkeuv nga aqkuir juif nya nar Beqtuvluv aqkuir juif naeq laer ghae nar beu Beqtuvluv, Sanqpaq-or, nawr ngaq aqkuir taq juif, ngaq aqkuir juif naeq ngae teu ngaq mawrdo juif naeq laer lawr. Nawr ngaq-anr aqkuir juif naeq maqgeur-a laer lawr. Beqtuvluv nar Beqtuvluv nuinoeq nar beu, ngaq aqkuir jawf laf ngae, teunav nar-aer jawf tsawrhaq-anr tov lof juif naeq laf laer noeq mirnae khawf aer-eu dur arlawq. Aerkhawfni Yeqsur aqjeq aerkhof naeq nga laer nar, ngar aqjox aqjeq janr laer, aqjox-aer janrluf-eu gar nymr nawr maqsiq nya. Aerkhawfni tiqnan siqnya lar mae laer aernaeq-a. Aerkhawfni nymr nawr ngaq nae aqkuir maqbi juif nar nawr ngaq-anr maqtaf laer aernaeq-a. Aqyuif nyir deuq arlawq, Beqtuvluv aqyawf ardanqbae ngae maqhageuf coer-aq lawq. Aqyawf lof-aer jawflaf ni ghae tsawrhaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali arlawq, teunav nav janrnaeq mirnae aqyawf maqhageuf coer-aq. Aerkhawfni arsaq saq-ir ngae-aq, Yeqsur aqyawf maqbi ya nawr ngaq nae maqtaf-eu nae Beqtuvluv bi juif mae laf laer nar, bi juif mae lawq. Aqjox aerkhof nae nga laer tiqpov gui-aer ma lawq. Khoerngae Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-euq, Sanqpaq-or, ngaq aqkuir-anr taef-aer maqngeur, aqlaf-anr khawf juif naeqlaf-awq. Uqduq-anr khawf juif naeqlaf-awq. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Ircuf juif ghaq-euq tsawrhaq mawrdo dovlan ni shawr-eu mirnae aqkuir juif nar ghaq-euq mae. Nawmaf shawrlar ghaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf yawqghaq navluf shawr-eu maqngeur-a. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, Yeqsur-anr aqcawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq-awq laer, naef sanqpaq nuima-euq lafkhoer binoeq dovler-euq Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr aermawf-eu mae. Aqyuif nyir deuq arlawq, Beqtuvluv aqjeq par aernaeq nga nar, tov ngeur nar, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngaq aqkuir-anr taef-aer maqngeur, aqlaf-anr khawf juif naeqlaf-awq. Uqduq khawf juif shawr naeqlaf-awq. Aermawf jeq nar mawrdo dovlan juif naeqlaf-awq laer aernaeq nga. Aerkhawfni khoerngae Yeqsur Kali aqyawf-anr aqjeq aerkhof naeq nga nar, tsawrhaq ya ircuf shawr-aq nar mawrdo aqjeq naeq maqloq-a jeq. aqkuir bifnaeq nar ghaq mae jeq. Nawmaf shawrlar ghaq-euq mae. Aerkhawf nawmaf yawqghaq navluf shawr-eu maqngeur-aq. Aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, Yeqsur Kali hageuf naeq-aer shawrlar jir-eu mae. Aerkhawf ni tiqdeuq nar, Yeqsur Kali hageuf ma laer aer gar nae khaqmae taev ngaeq-aer nae nuima lafkhoer nae maqhageuf deuq khawf jawr mae laf nar jawr mae arlawq. Nar-aq, aqdui ha daefzir heu artiv gorlar ni, parlar artiv gorlar ni-aq, nan-anr nae Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq taf-awr nae artiv gorlar heu yajav nga. Nar heugar hawngae tiqjawr lawq, Yeqsur, nawmaf shawrlar jir-euq mae. Aerkhawf ni yawqghaq navluf shawr-eu maqngeur-a laer aernar beu. Sharnoeq-awr sher lawq, yaqlanr deuq-anr aqyawf aqkuir nyiq naeq-aer nae, nawmaf shawrlar jir-euq mae. Aerkhawf ni yawqghaq navluf shawr-eu maqngeur-a nar, tiqghaq paq maqshawr-eu anr-eu mir-a arlawq. Nar zaqlanr deuq-awq ni nawr-a laq ngar laq laer khawf ni noeqpar ghae khoer. Aqdui ha daefzir jir tov lof-aer lawq, gar nawr aqyawf shawr mae. Aerkhawf ni nawqha lafkhoer nae tiq ghaq jaqmyawf anr nga laer nar, aqsurghaq nawr-a laq ngar laq laer lawq. Tiqpov lar nar jaqmyawf myawf ghaq jir lawq, aqyawf-aq jaqmyawf myawf laer noeq nae tiqjeq maqngeur lof jawr nya mae lawq. Teumirnae aqdui ha iqbax teu lawr, lavlaeq-ir khawf ni mrnoeq-awr khawf ni iqbax maqngeur-a laer noeq noeq-aer mrtawf-eu deuq khawf ni jawr mae laf nar jawr mae lawq. Yawqha nuima-anr maqghaqler mirnae lawq. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq ghaq-anr yaghoe nga. Yawqha ghaq-anr ghoe nar-aq maqbaeq ler nya mirnae lawq. Yawshawr saflar-eu ngaq-anr cawba naeqlaf laer khawf ni yashar nga lawq. Nar teumirnae Yeqsur heulof-aer aernaeq khoer-aq, Yeqsur aqcawq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, anaeq-awr laer Yeqsur nae Saqdaq nae nuima lafkhoer binoeq dovle-eu Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr aermawf mae laer dawrcoeni aertaq lawq. Nar, Yurdav Irsaqgaqliqoq heu lawr, tiqghaq maqgeuf ma tiqghaq maqpyeuf mawf-a lawq. Nar iqnan nawq ngaq daefzir tiqpov nar Yurdav Irsaqgaqliqoq navmaqtser ghaenya-eu deuq khawf ni jawr nga lawq. Teumirnae yawkhav khav yaqyan nga. Yaqyan-eu taf nae nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali nae aqkuir bijeuf ma laf, Yeqsur Kali nae-aer tanqpuq ma laf aermawf-eu jeq lawq. Nar, ngaq ha noeqmawr lar nya-a lawq. Aergar, yaerdawq khawf yawjawr-eu gar mrcawq deuq, aqda saqlor aqma nae shir nae aqkuir bijeuf ngae, ngaq-anr keuvlar nar lawq. Or, nuima lafkhoer ghawqshaq shaq yawghae lar nya. Aqdor-e laer lawr, aqdor-e laer haeq laer haeq laer taf mae aer nya nya lawq. Aqdor-e laer lawr, aqda saqlor aqma nae shir nae aqkuir ngaq ha bijeuf ngae lawr, ngaq ha-anr diq naeqlaf ngae, nuima lafkhoer maqaer nya paq-aer, maqaer nya paq-aer ghae lar nya. Heulof-aer dur-eu paq-a lawq, Beqtuvluv jir Sanqpaq Yeqsur Kali saqlanr deuq aqkuir jeq naeq ngae aqdui laer lawr, nuima lafkhoer lof ghae paq nar, aermawf-eu jeq-aq, mawrdov dovlawr ni jeq maqloq ni aqkuir jeq naeq nar ghaq mae aer taq, shawrlar jir-awr maqshawrlar deuq khawf ni jawr nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawq ngaq daefzir lafkhoer yawshawr shawr yadaef nga. Nan-anr nae yajuif shawr nga lawq. Yawshawr saqlar ghoe-awr nae yajuif shawr aqdui-aq, ghawqmya pov aqdui-aq ngaeq tmr gar nae khawf ni maqshawr ni ngaeq nya tmr nya, aer nya mir-a lawq. Ngar jir byankuf nmr maqngeur-a lawq. Ghawqmya pov ngaqbur yaf nae yadzaq ngae tiqjawr, dzaq ngae tiqjawr, ngar nya mar yaf taef jawr-eu mirnae lawr. Cae khawf jav, gur khawf jav, aer khawf jav, gaq khawf jav. Aqbur laer lawr, tiqpov nar aqbur-aer nuima jav dav nar aqbur laer maqpar khoer nae arfaer-or laer lawq. Nar aqyawf jeq aqma jeq laer jan gur lar laer aerkhawf lar mae lawr. Aermawf-eu jeq-aq, tiqnan nan gar luf, 24 tsawrmawq 24 naqli yawqjawr navluf muiqnya-eu laer maqngeur nya-a lawq. Teumirnae uqcif yaer nar aqbur laer aqma iqbax sarpyaeq ma de iqnan aqbur ngae laeq-eu nar, ไม่เป็นไรแม่ laer aer mae yawqjeq lawq. ให้อภัยได้ laer, nar Miqyaer-or laer iqnan tiqnan gar, ngaq nae aqsur-anr ngaeq laeq aer laeq tiqjav nar khawf iqbax sarpyaeq ma da Miqyaer-or de laer lawq. Nawr shaqgar iqbax pyaeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer yawqnan navluf iqbax sarpyaeq nya-awq tiqpov nar, yawqha nae maqnoeq gar ngaeq-eu aqcawq gharduq aqcawq nuima narle jeq jav nga. Yawqha nae tiqjeq maqngeur laer mr ngae khoer-aq aqcawq gharduq aqnoeq maqni pyeuf-eu jeq jir jav nya nga-a lawq. Teumirnae aqdui ha yayanr nga-a lawq. Yawshawr shawr ghawqmya jeq yadaef nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur guiqtawf ma daef-a lawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-euq aqkuir-anr jeq naeq ghaq-awr aer-eu, Nawmaf ngaq-anr saqlaq hawr-eu sanqpaq laer kur-eu tsaq mae. Ngar-aq sanqpaq hawr-eu saqlaq pyeuf-eu khawf, nawmaf-euq aqkuir juif naeq nar, nawmaf khawf tiqghaq-euq aqkuir-anr tiqghaq juif naeq-eu tsaq taef-a. Ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-eu lof-aer nawmaf khawf mrni, nawmaf nawmaf bi dzawgeuf laer ngar mr maeqnaeq-eu ma. Yeqsur Kali aqkuir jeq naeq ha aqyawf mr maeqnaeq jeq pyeuf nga lawr. Aqdui ha dzawgeuf duq pyeuf ni, Yeqsur Kali aqyawf sanqpaq khawf ngeur, saqlaq khawf ngeur, aqlawq shaqzaq khawf ngeur, ghawqmya jeq aqda khawf ngeur, Miqyaer khawf ngeur mae lawr. Iqnan nuinanq nuiyoe taq-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali aqlawq aqyawf zaqlanr deuq aqkuir jeq naeq ha aqdui ha mr maeqnaeq laf heu-aq, nawr ngar dzawgeuf-eu taf, nawmaf khawf ni aqlawq mr-ir ni aqlawq bi dzawgeuf jeq pyeuf ma laer, mr maeqnaeq jeq pyeuf ma laer Yeqsur byacaevni aertaq-euq mae lawr. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer yawqha sheuqghae deuq, aqda aqma yawqha darkhof deuq aqkuir jeq naeq heu-aq maqlaeq nga lawr. Tiqdeuq nar beu yamawr ma lawq, yawqha aqda aqma-anr aqkuir jeq naeq-eu, sheuqghae deuq aqkuir jeq naeq-eu, tiqkhof tiqpawf aqkuir jeq naeq-eu, yawzeu baw lafkhoer lawr, Yeqsur Kali nae mr maeqnaeq heu aqdui ha mr-eu heu yawzeu baw naeq heu tsaq nga lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Garnae dzawgeuf jeq-a lawq, tsawrhaq dzaeqjawr-aq aqcawq aqyawf gharduq ghaq gar bimr-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mrle-awr kamqshir le-euq mae. Yeqsur Kali-aq lawq, Maqtaeq deuvma 21 28 lafkhoer taq, Yeqsur Kali-aq aqyawf lawq, aqcawq aqyawf gharduq bimr-eu gar bimr laer maqngeur, aqyawf-aq aqcawq gharduq gar mr-eu laer oe-euq mae. Aermawf-eu jeq Yeqsur Kali aqyawf gharduq bimr naeq meuq, aqyawf aqdui gharduq mr laer mirtsaq khoertav oe-euq mae lawq. Aqdui iqbax gharduq laer khoertav kamqshir le-awr, smq nan smq mirnae ghofdaef lar iqnan keuvni daefluf Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq laer ghaq bifmawf mya. Yawqha sheuqghae ghaq mae, aqda aqma yawqha-eu taf-aer yaeq deuq yawzeu baw naeq heu-aq, yawduir mar muiq-eu jeq pyeuf nga lawq. Teumirnae Yeqsur zaqlanr deuq aqkuir jeq naeq kali yawhaq deuvma 13 deuq yaq 14 lafkhoer, ngar nawmaf-euq sanqpaq, nawmaf-euq saqlaq pyeuf-eu khawf, nawmaf-euq aqkuir jeq naeq jeqshawr naeq-euq nar, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq aqkuir-anr jeqshawr naeq-eu tsaq taef-a laer aertaq mae lawq. Teumirnae aqkuir jeq naeq heu-aq yawlaeq-a laf arnav maqlaeq ya lawq. Tiq ghaq tirghaq yawzeu baw lafkhoer aqkuir jeq naeq heu tsaq mae laf laer aernar khawfni tsaq mae lawq. Ngar noeq-ar nya-eu jeq lawr, aqkuir jeq naeq laer nar, ngaq da arlawr, tavceq ler jawr mae. Tiqkhof tiqpov meuqseuq deuq arlawr, meuqseuq deuq oe-awr nae tanqcawq le-awr nae aqlaf jeq naeq le-aq, nar puzaq deuq jir tiqkhof tiqpov uiqle-awr nae, aqda jawrgar ir-awr, aqda aqma jawrgar ir-awr aqkuir aqlaf jeq naeq laer jav mae. Nar khoergar yamawr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali nae mr maeqnaeq lof iqnan, pu-anr sheuqhae-eu aqyuif arlawr, deuq-anr yawzeu baw, ngaq da-anr yawzeu baw naeq gar yamawr nga, aerkhawf laqkhaq caer mya. Aerkhawfni, maqya of-ir jir ghawqmya khof byanlar mae lawr, tanqcawq le, teulof-aer aqyawfmaf oe nae tanqcawq-anr nae aqkuir aqlaf jeq naeq le, teulof-aer janrnaeq le teu maqya of-ir-awr nae maqya mawr-eu 10 khof jeq taef maqpar ngeur nga, ngaq-eu ngae jeq. Jawrmawf lawr mya heu khof jir aqda tov le mae lawr, tanqcawq le-a laer lawr. Of-ir mawr khawfni maqof-ir nya nya lawr, aqjeq noeqlov maqlar mirnae lawr. Aqyawfmaf tanqcawq le arnan nar, nganyaf maqya heugar ghaq navnav arnan nae maqtsaq laf laer lawr. Nganyaf maqya ghaq navnav aryamq-anr tsaqlar nar khawfni aqyawfmaf khoer lawr, maqdur ler, aryamq khoer maqdur ler mirnae maqof ler nya lawr. Aerkhawfni, teulof yawzeu taqbaw naeq le-eu, aqlaf jeq naeq le-eu yamawr ngae tiqjawr, laqkhaq caer mya laf laer nar, laqkhaq caer mya arlawr. Aqyawfmaf aqda gaq-awr nae yawzeu baw naeq gar yamawr ngae tiqjawr lawr. Nar, ngaq maernmr tiq ghaq tiqgar jawr lawr khawfni, heulof-aer ghae-eu muiqdui dui aqda bifnaeq laf mirnae aqda Miqyaer khawfni guiqlanq huiqma laer lawr. Ngaq da yawqghaq yawq aqda khawf yawmuiq taef-a arlawr. Haeqgar nymrcif ngaq nae live gar jawr-eu yawqghaq navluf khawfni aqda yawmuiq taef-a laer aer-eu khoer-aq, 100% tiqbyan tiqlof byan jir byan khof jir laer nmr maqngeur nga lawr lawr. Yawqha aqda nga laer Miqyaer maqngeur-eu beu lawr. Tsawrhaq yaf pyeuf-eu mae, tiqbyan tiqlof byan khof aer-aq, aqda Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae lawr. Aerkhawfni, mirtsaq khoertav yawdaef ngae, muiqdui dui aqda bifnaeq laf mirnae aqda Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer lawr. Ngaq da aqda-awr laer heu jaqmawf nya de laer, aqda dawq-anr naeq le nya mae laf-awr ni maf laer tiqjawr maqaer haw-a lawr nar, aqyawf khar ghaenya lof-aer janrnaeq mae, khar ghaenya lof-aer dawq-anr le naeq mae. Nar, ghawqmya pov ngar โทรศัพท์ to deuq ghawq ni-awr, awr jeq, maqya, maqya, ghawqmya pov, yawqjawr-eu laer maqya tov cawq, aqyawf awr ngae ya ngar awr maqawr laer lawr, aqda yawf dan ngae ya ngar maqdan, ngar dan ngae ya yawf maqdan laer ghae mirnae aqda khawf gar tsursaq mae. Aerkhawf ni, yawqjawr navluf guiqlanq shar caw naeq ma lawr. Nar ngaqda aqyawf iqnan keuvni ngaqda-eu daefzir nae dzawgeuf-eu jeq lawr. Ngar dzawgeuf-eu jeq, ngaq ha maernmr siqnya lar ngae nae uqcif keuvle nar, uqcif hawdzaq lar nae lawr. Tiqghaq jawr nae uqcif naqli yaef laf keuvlar nar, ngaq pyaq yawqghaq nar ya uiq-ir-a. Yawqghaq nar ya uiq-ir-awr nae, yaerbof gui-awr, car bardov tiqbymr car-awr nae guiqlanq shar yawqmir nar, teu shar-aer nae maqnar maqya yawqkhav-ir-a. Ngaqda iqnan keuvni janrnmq mae, janrnmq mae lawr. Aqda-anr aqma nya taev dzer lar khawf ni jawr mae, janr mae, guiqlanq shar-awr nae, dawqcar car-awr nae guiqlanq shar nae yawqkhav ler mae. Nar, aqyawf jawrshar maqdov maqjawr muiq lof khawf ni, aqyawf kharjan coer ngae keuvni janr mae lawr. Ardzaeq-aer jawrshar maqdov laer ghae nae maqngeur nar, guiqlanq shar deuq tiqjawr maqbyaer haw-a lawr. Heu nar, ngaqda nae dzawgeuf-eu jeq lawr. Ngar nymr aqbur yaq jawr ngae tiqjawr ngaqbur nae uqcif paw guiqlanq shar ngae, aqbur tersar laf ma tersar laf nar, aqyawf jeq tersar laer taef mae. Nar, ngar ngaqbur nae yaerbof gui, dawqcar car laer nar-aq, teutir keuv nar maqjanr keuv-a siq-a lawr. Aqyawf aqcir cuiv maqhuiq lar mirnae yawqkhav-ir keuv nar, guiqlanq miqsar nar khawf ni aqyawf yoer ngeur mirnae khawf ngoer laer khawf jav mirnae, aerkhawf ni arpyar jav ma-a lawr. Yaerbof gui dawqcar car-awr nae guiqlanq shar nae yawqkhav ler-eu lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq khawf ni ghaq bifmawf mir-a haeq gar, nymrcif ngaq nae laf-ir gar tiqkawv lof jawr aqyuif nyir deuq-a lawr. Yawqha zaqdeuq nae, yawqha aqda aqma deuq nae aryaq yuf heu yawmuiq mae-a lawr. Khoernav maqtser Miqyaer nae aryaq yuf heu ngar dzaeq aqdui ghaq daefzir gharduq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae-a lawr. Teumirnae Yeqsur Kali aqdui ghaq-anr daefmaeq daefnuir navnuir taq-anr nae daefmaeq daefmawr nae mrmaeq sharmaeq naeq lof-aer, iqnan aqdui ghaq daefzir khawf nuirnavnuir nuir taq-eu lafkhoer lawr, yawzeu baw lafkhoer, a lawr, yamr yashar yadaef maeq yadaef mawr nga laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawr. Yeqsur Kali aqkuir juif naeq ha, aqyawf mrmaeq sharmaeq nae nawmaf khawf mr-awq laer aertaq mirnae ha, Yeqsur nae aertaq dawq pyeuf nga lawr. Mr-awq laer mirnae nawr ngar yamr-eu gar tiqjeq pyeuf nga. Yawzeu baw nae aqkuir juif nae aqlaf juif nae taq gaq-eu lafkhoer lawr, yawzeu baw nae lafkhoer janrnaeq jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae nymrcif-eu gar jawr aqyuif nyir deuq khawf ni siqnya taef-a lawr heu-aq, uqcif Kalizaq armur khawf ni, khofshuif dovle ngae maqngeur khawf ni Christmas yalaf-eu aqlaf juif nae aqkuir juif laer khawf ni nymr-aq myaqmyaq tiqpav jav lar nga lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yamawr ngae tiqjawr laqkhaq caer mya lawr, laqkhaq khawf caw caer ma lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq guiqlanq huiqma nymrcif Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq-anr aqkuir juif naeq lawr, iqnan aqdui ghaq daefzir khawf ni yawqha taf-anr, arkhof yawqha sheuqhae aqda aqma yawqha yawzeu baw deuq-anr mrnaeq sharnaeq heu-aq, nuinanq nuitaq lafkhoer gaq lafkhoer mrnaeq sharnaeq haq yawduir ma-aer, muiq-eu jeq pyeuf nga laer nymrcif heulof-aer dzawgeuf ma lawr aqyuif nyir deuq. Nar, ghaq yurgeuf nar gar saqsaq ma. Nar aqyuif nyir deuq haq laer tiqpov par-aer noeqnaeq ma lawr. Ghawqmyanr maqghae ABS smr khof keuvlar mirnae, yawqha navluf-anr yamawr joer gharduq laer khawf ni noeqtmq ma lawr. ABS smr khof heukhof lafkhoer lawr, heukhof lafkhoer ardanq bae pov par yamawr joer nga lawr, 2025 khof lafkhoer-a lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq nae ghawqmyanr maqghae yamawr mae, yamawr joer mirnae laqkhaq caer mya yawqha navluf oe-awr nae jawrler taef-a laer noeqtmq ma de-a lawr. Teumirnae nymrcif haeq gar lafkaq gar ngaq nae tiqkawv lof jawrnaeq laf-eu aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma-a lawr. Ngaq nae aerlaeq jeq jav nar khawf ni iqbax sharpyaeq ma-a lawr. Guiqlanq sharcaw naeqlaf aqnyir khawf ni guiqlanq huiqma. Guiqlanq sharcaw naeq-a laer khawf ni paernaeq jeq khawf ni ngeur ma-a lawr. Teumirnae nymrcif haeq gar saqsaq-ir gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma-a lawr. Daq Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif haeq gar bawnae tiqkawv lof laer sheuqghaq jawr aqyuif nyir yawqha nav khoertav nawq lafkhoer anaeq ma. Aqgeu aqgeu dzerdzaq-anr nae ghaq baqbaq lof nar khawf ni nawr ghaq laf naeq siq. Miqyaer-or, haeq Sanqpaq Yeqsur Kali nuinanq nuiyu taq-awr nae aqyawf zaqlanr deuq aqkuir juif naeq mrnaeq sharnaeq mrmaeq sharmaeq naeq lof-aer aqbur ghaq daefzir khawf ni Miqyaer-or, yawqha taf-ir nyaef daef yawzeu baw-awr aqda aqma aqghoe muiq deuq maqaer yawqha sheuq daef ma yawzeu baw lafkhoer haeq gar daefmaeq daefmawr mrmaeq sharmaeq naeq nyani yawqshuif saq-eu nawr jawrnaeq siq naeq aqsiq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yawqha navluf khoertav nawq-eu jawrgar nae nuisar-eu laqkhaq caer jeq guiqlanq jawrjanr nawr saeqkaq naeq siq. Haeq gar nae yaghawq ir-awr nae bu-a nymrcif yawqkaq khawf ni nawq danrbo lurbo yawqkaq nymrshawq bya nae nawq baetaq nawr pyar daef keuv uqtaf, nymrshawq dan danqbae nae tiqjawr jawr lawr ir-awr shar jawrtawv nawq lafkhoer anaeq ma. Yawqshuif saq-eu nawr jawrnaeq siq naeq aqsiq yaer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shawr-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Gar ngaq nae nymrcif tiqkawv lof jawr naeqlaf-euq aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Teumirnae nymrcif nar-aq, gar saqsaq-aer deuq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif ardeuq gar saqsaq ma. Aqkar jawr parmawr joer ma aqyuif nyir deuq de. Aqkar jawr parmawr joer ma arlawr. Teumirnae yawqha navluf arlawr nymrcif uqcif yawmuiq arlawr aqyuif nyir deuq, uqcif yawmuiq de arlawr. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.